Les individus souhaitent que les autorités les protègent. Les responsables de la sécurité publique ont besoin des outils appropriés pour leur permettre de réaliser leur travail. Mais ils doivent surtout pouvoir communiquer entre eux. Un réseau radio national destiné à la sécurité publique peut comprendre des dizaines d'organismes utilisateurs. Les organismes peuvent avoir une interopérabilité parfaite sans compromettre confidentialité et contrôle. La radiocommunication numérique destinée aux missions critiques est la solution, complétée par des systèmes d'information et à large bande pour de nouvelles possibilités. Vos opérations confidentielles requièrent une communication cryptée de bout en bout.